Dari Singgalan Sadio, Mak Datuk Peliko Alam Sakti dari Sukan Pengelubasa Sairan Jo Abang Robi. Menyalek mak biar di sini. Ucapan sore kegurau salam suka. Pakai mama busana disiko kesadoyo. Ketek indah isabenamo kadang tidak dilewatkan dalam. Menumpang kulo Singgalan Sadio di lagu mama anak atau bila kasih kapan dong? Menumpang misalnya kalau Singgalan Sadio itu di pemanjang pulau Kelagu dan Iko dari Uwan Sidi. Batayo pulau Uwan Sidi sebagai adik orang Pasamanto. Nama bananan jadi info Uwan Sidi di tolong jalehkan di adik Jopan itu. Pemanjang. Di pemanjang pulau Kelagu Naniko dari Abang Betri, Bapasan pulau Kabakeh Mingmo dari Uda Sidi, Pulau yang naik di Lagu Naniko, Sangkuian Uda Sidi calon Minan pun di Ujung Batu. Pasal dari Uda Betri, Papanjang. Anak Jawa Mada Siti
calon mintuo orang Batualang. Papaso wan sidi pay basalang kamungko jo calon mintuo. Sabab baru itu nan anak mintuo lama miskol sebentar ko papasan udah pila basalang jamaah itu kamungko itu bana pasan. Ay mancan dia adaki orang masalah orang lain la tapi cinan puluh kan jadi yo bari ciwana sama nalko ay jadi kasihan dua alaman dalam orang lain nanda akan juga dipilih di cendonya bersama gadang anak domin tua di desa sini nama lagu orang lain dan di itu sini panas suai begitu mana orang pandai mendengarkan Salah pak, itu ini kok. Dipapandang kalagunan iko dari rombongan Singgalang Sadio. Batanyo kabake udah sidi sama kini. Tipak di mintuo lah nampak badendang sama kini. Tipak di calon urang rumah anak di urang Batualang ko di mananya badendang. Malam kini tolong jawe ya bang sidi. Baik itu mana pasan dari Singgalang Sadio, kakak minta dijawe. Kato bajawe gayung pasapit dari udah sini terhadap Singgalang Sadio. Kalau itu nan mama adio mama elok suruh barangin dua tolong sajian 5 ya yang ambo ini sama aku pasan dari udah sini Pak Panjang. Barikui batanyo kuno rombongan Singgalang Sadio kabake adik urang pasamano. Mintuo adik lima. Pak aku indak babaw ijo bagurau kamari. Pasan dari Singgalang Sadio. Papanjang. Itu
bedo kare anane ama ito mambao bedo kawanane ama ito mambao Bangga, selamat datang sampai kita ke dalam dengan begitu masih banyak yang masuk. Ya lama mana sana kita aja seketik surang sampul ke para darangan kita selalu kini dikele kita kandak berikut dari Simbalan Sadio menyalik pulau Maktiar di sini itu gele kau buaya saya Menumpang nak nyali menumpang. Menumpang. Sameja. Ya, menumpang. Kami sameja. Menumpang. Numpang berdua. Menumpang. Nak nyali menumpang. Ini kan gue ya kan keringki lah. Ini itu siko. Gue keringki tu ini tu. Ini siko tuh. Jawa. Mas Raya. Mas Raya. Woi. Yo. Indah barabang
kiduan iyo lah pulang. Cuman kesempatan ketemu dan adu-adu. Pesan dari Wansini, Pak Panca. Dipapanjang kalagu naniko dari Singgalang Sadio, tolong kate urang andale banyak. Sangkutan maksa bari nasakti Singgalang Sadio di Ujung Bantul. Dipapanjang kalagu naniko dari urang nan ado di balakang. Batajo kabakit ina urang batu balang. Tolong jawab jo bicaro. Nah, iyo labaran isi sri kapanangko. Kalau iyo banget karumut kawan kami gue. Tolong japik pantun urang andalin sajak dari Samudo bagian. Sang enjo masa baik nasati di ujung pantun. Apa jang? Dan jam berita akan diingatkan. Jodoh
Digele ke kandak berikut dari Mak Indah si pangkawana tasabik namo minta lagu Cik Guru Mudi kalagunyo Banda Buntuang. Di papanjang dek masa barek nasati seiring jo mak datuk palito alam nasati ucapan selamat baguro samalam suntuk kabake sasamur pacabu gurau nakado di gugur pariangan salam-salam dari kami Kuala Lumpur Malaysia papanjang. Di papanjang kalagunan niko dari Mak Sabarik Nasati sairing jo singgalang saiyo tentangan mak tiambana kito nanibo sabab bari hitunan kandung beliau tak aku na salam kene papanjang. Di papanjang kalagunan niko dari Waldi saketek pulau pasang kebake mak dia anto de itu banana kabaru suama sakapa kagantinya janjane pasang dari Dewi papanjang.
Dipapanjang ke lagu naniko dari Makipin TKJ Batam kan Igojo. Nah sadang memonitor di udara. Papanjang ke lagu naniko 10 ton ya. Tolong ayunan bana abad tiar tung di ujung patung. Nak sangat benar hati beliau. Pesan dari Makipin TKJ Batam. Papanjang 10 ton. Saketek pulo pasan dari amat tiar kabake maipin bana tasabit namo. Opin iyo sabana lasanang bana at yang gini ko sabab ba itu lah tibo bana go lepek nandakan. Balian pasan na sabantako pasan dari Daar Dodi pasal si tujuh. Ndak kadangan. Batanya puluh segala sayo pakai maktiar kasabit namo tolong jawab kamu. Baako tipak di sisri padang data bakarantina kan salam ini. Bapak suruh dia kadang pasal dari segala sayo. Papanjang. Biar mandala maipin dari Jawa nana asa pakiri maipin imana yang jero besadang bangsa ilalai bajangan Jawa nama kamaran tuamu wahai kadibaho iyo kabubai. Dua pasan salon kini pasan yang pertama dari Daar Dodi tolong sambilan pasan yang tadi lihat
kira kurang tadanga di Aroni. Sakete pesan dari Mak Tiar, kabake Mak Ipin dan sedang memonitor di udara. Mak beri mohon akan Mak. Lanjut. Nggak ada cerita. Angku iyo bana sanang ngati ini lah tibo golek pek nan data pesan dari Mak Tiar kabake Mak Ipin bana tasabik nabo. Sesudah itu bapasan pulau Mak Tiar kabake sigalang sa iyo bana tasabik nabo. Kalau tipak disisri perang data nan dari baju. Inyo lah cok lalu kini rumah. Apa jam? Yo pada Iyalah, kita gelek ke kandak patas berikut. Sabah induk-induk dan sarang ado di meja belakang. Bak ibarai ada di dalam perguruan. Nanduk ulung kita ulukan. Kecuali patas. Kita gelek kandak dari maksab barik dan sakti. Parantau Kuala Lumpur kanigo juo. Kita gelek kalagunyo ratok kurai. Basa-basa reko kandak dari Raja Udo masih patas ulung.
Ra, apa lagu tadi? Batuk Kurai. Salah. Dan seperti papanjang kelagunan iko dari masa baringan sakti. Batanyo kabake mak datuk pentuk alam sakti. Urang agam baakut tai chia semalam kini mak papanjang. Kato minta dijawab. Pesan dari masa papanjang. Selamat datang Pak Guru dari luar negeri. Rombongan WSA Dada Aji Sek Dawan satu jo rombongan. Maaf kita ke dalam deh, bagi kita masih banyak yang kosong. Dia gila karato masak pare nasatina mintayo tambah dadang tambah masay sana dilo kagani di papanjang kalakunan itu kato bajawe gayung pasambui tipak dari singgala sayo kapake maksa bari nasaki tantangan orang agam orang Cengkareng nan kadibaco beliau sedang bagurau kini di kubu di Banama makanya tidak hadir beliau soal kini pasangan kedua dari rombongan WSA pagurau dari luar nentu ucapan selamat pagurau semalam suntuk kabake mama dosana dan ado di lokasi ketik tidak bisa namo gadang tidak dilewatkan gala menumpang dada Aji Sek serta rombongan di Laguna Niko papanjang barikui di papanjang ke Laguna Niko dari Maipin TKJ Batam papanjang 10 ton ya jangan lupa di bawahan abak tiar di ujung pantun papanjang 10 ton. Dia hilang badal manjari pokok hati ilai sana jiwa antara hari dan ujung pangkanyo indah basuh ay di manyo lagit ninyo kini ama tiara lai marumpuy
Maipin lama itu ombak kare lakapa beso juru di ilang pido manayo koi karamare larinyore Bisa, di papanjang kelagunan iku 10 ton lai dari Maipin tolong ya bawakan Ian Saka di ujung pantun pesan dari Maipin Pegurau TKJ Batam gugut Pariangan Kanikojo 10 ton saketek puluh bisik dari Amatia papasan kalke da Ardodi basa si bijul Kanikojo ba aku rintang di HP bana kemanakan anang takana kini rusuh bana rasonyo hati dek jauh bana pangana salang kini orang bagurau baka kinta kamungko nang kemanakan lengah di HP saja pasan dari Amatia kalau kita basa si bijul papanjang Sabarkan. Kartu bacawe dari Dabasa Sibujo atau Daargodi Kanikojo tantangan tanyo dari Makbiar Salantapur. Kalau ambo nak disabi mak di ambo nak urusan dalam hidup lalu nak mamak nama kirusuh sebab baru itu orang padang data seribana kasabit namu kabalaki sudah itu lepasan dari Dabasa Sibujo papanjang di papadang kalagu naniko dari Matian papasan kalau ke bahasa Sibiyo tantangan sisri orang panandata kawaki alun bisa sebab inyo menunggu sore isi dari apayo kalau alun nak keluar sore isi dari apayo alun tak bisa hanya balaki pasan dari Matian mana papanjang
Indah ka mungkin alang kadierian takah nyoleko pasan dari mama tutunan aduh di meja belakang teknisi tolong Patrai. Bapasan pulo da atodi kabake makia baakan dak de mama jangan surit izin dari ayahnya atau dari apanya sedangkan surit menyurik kakan tua KUA Allah selesai mau rusak dunia mak pasan dari dak atodi kabake makia benar kepanjang Lakana si boy de bare ata indah di indah muraju oi karamade pai kini ndak begitu do matiar padahal matiar ragu-ragu jo matiar suah Pak Kua kan duduk di belakang matiar tu rancak matiar batanyo kabake beliau sekali iyo alah selesai surit menyurik orang padang datago pasal dari dah arudi kabake matiar pembaca tantangan betul batanyo kabake Pak Kua Swantako la ambotanyo mana la babisi beliau alun sudah surit menyurik sebab izin dari apanyo alun kedua itu benar kato dari Pak Kua kabake ambo Swantako pasal dari matiar berikut dari Mak Ipin TKJ Batam papanjang 10 ton palong kirimkan pasan kabake kepunan tua ya kalau indak kama nyawer ancak babalik pulang leba itu benar pasal dari Mak Ipin TKJ Batam kabake kepunan tua kepanjang 10 ton Mak kalau tantangan apa kau menyebut betul itu sebentarku soalnya apa menyanang-nyanang nanti mama nak jantan rumah mana sebab dari itu ijabkanlah diterima di orang padang datang ke patangku untuk bergurau kemari cuman dek beliau menunggu hari bapini untuk kemanikah tak pasu beliau tidak bisa keluar kalau nampak buktinya tuh pasal dari Dardi seratu rombongan meja belakang kalau kemat dia papanjang
pejawe dari rombongan Kapundan Tuhu serta jo rombongan nan meja di belakang. Bapasan kebagai mitin tantangan sawer nan kama mak baco mak baayo kami kama nyawer musim panen kini mak pokat indah babuah do. Kunun baayo kami kama ge sawer. Pasan dari Kapundan Tuhu kebagai mak ipin teka jebatan. Kapanjang. Nah, aku selalu langsung sampai mereka aku datang saya. Ya di kantor. Oh, dia penuang saya. Saketek puluh pasan dari rombongan meja belakang Kapundan Tuhu serta jodoh basah si tujuh papasan kebagai mak dia kok kabari benar rasojo mak dia minta tolong saja kebagai mak datuk pelito alam sakti saraiknya dak pariah do mak sabun kui rokok gudang garam merah do mak pasan dari rombongan meja belakang papanjang. Lanjut. Dipapanjang ke lagu naniko dari Maipin teka jebatan papasan kawakih na ninang ala dapet winna pasal dari mak teka jebatan papanjang 10 ton. Dipapanjang pulau ke lagu naniko dari mak indah pegurau dari gugur pariangan sarto jorobongan tikam juwo dekinantan ama bana tasawit nabo salam-salam kawake mama di sana nan lah hadir maramikan alek kami kopi lah talatak mak ansu adalah minum itu mana pasal dari pihak si pangkal. Kaktu pejawe dari rombongan Singgalang Sanyo mendatuk pelitun alam sakti bana tasawit namo tantangan mak biar nan kadisabit ala ambo manikan jo ayuh 7 waro cuma dicari reaksinya na seminggu kalau indah dia terhipis ketik lain bek nan kejadian pasal dari mendatuk pelitun alam sakti aja saya bapasan kuno aja saya tiba di abonan kadisabit agak penyayang terhadap induk-induk sedetik sesudah lagu itu mambana puluh ambo nak yang berusuh hati induk-induk kita di belakang tolong kedua lagunya agak cik pasal dari Ajis Lagunya sarhakan itu kok. baiknya dari Mak Sabarik Nasakti ulang andalin bapasan tukik tabu Mak Sabarik Nasakti kawakin Mak Kian sairing Mak Datuk Palito Alam Sakti Singgalang Sakiyo Kasadoyo tipak tantangan anak dendang samalam ini go iyo nak ado nampak nak memakai bendera agama pasal dari Mak Sabarik Nasakti papanjang.
Di pamajang kalagunan iko dari Ajise USA Jerombongan kok sianan kanaya tapi tolong pantuni Datuk Indomo. Dek masuk alien terima kami dan ada di meja belakang. Bapasan dulu dah ada di kebaki adik dan serang melindang kau ulang balian pantunan serang kau kalau pamajang. Bapasan pulau kapendan tua ini tempat je orang Solo. Cuman kok di piala kok indah. Pemenang kok indah ya awak. Pasal dari kependan tua ke pakai mak biar mana tersabit nalo. Pamanjang. Bapasan dulu mak Datuk Indomo kalau ke mak dia ambillah ragu-ragu mak sebab pada itu rasio mama Allah disimpan baik-baik dek mak Datuk Indomo 100 pak kau dijamin aman pasan kalau ke mak dia. Oh dahar, oh mak dia jangan sebab pada itu awak banyak kemanakan malu kita jadi orang ini bapak pasan dari sahabat. Ibu dulu pesan dari hamba Allah batanyo kepakai ardoi atau bahasa situjuh kan itu tantangan rani situjuh nan tadi sabit namo sia rasul-rasul nama bawa malam tadi baku ilang dari peredaran tolong jawab dek bahasa situjuh kamu ko papanjang Kato bajawet dari da ardodi taradok pagurau nan ado di luar tahu da ardodi yo tantangan ambo cuma tiarku ba anak kanakan judulnya kita sebelum kini kan bagurau bagara antah ko de matiar ke masuk hati yo nak dapat akar yang bulu pasal dari da ardodi papanjang Bapasan penuh Ajise USA 100 Jerombongan kebakil induk-induk na di belakang nyampang ko alunjo dikeluarkan di jerumudi lagu induk-induk na nado di belakang sudah ko tolong mai bodi nak kacau pura-pura pesan dari Ajise papanjang
Sebentar. Diperpanjang ke Laguna Niko, babelok jalan ke Lubuk Silasia, basimpang jalan ke Guguk Pariangan, urang bagurau Sagong Sablang ini Jodendang. Iyo tolong ke pasaman penaragaan kami dari biaya nan ado di kota Medan. Panjang. Bapak Sanpudo maksa baik nasati tantangan kabake da argodi pakaro mak biar nan kakito baca lah pamandikan inyo dek rombongan segala sa iyo jo ayo 7 waro kito caliak na sa minggu kok nyampang anu jo mungkin ubur-ubur beliau kadiambui dek mak datuk peritu alam nasati pasat dari rombongan segala sa iyo mak datuk peritu alam sati satu jo maksa di papanjang ke Laguna Niko kok sianan kanaya lah tapi tolong sang piat abang kenoi di ujung pantun. Bapasan pulo rombongan pagurau nan ado di meja dua kabake mak datuk palito alam sakti sarto rombongan segala saiyo. Kalau iyo mak lah bamandikan mak tiar ojo ayu 7 maro bakok lah kasih adik pulo iyo madok semalam ini. Pasan dari rombongan meja belakang. Iyalah, nak samoratu panaragaan meminta izin sebentar kabake Rajo Nudo saratu jo rombongan pagurau nan ado di belakang kok salah jurumudi tentang induk-induk dan di belakang lah disuruh di ajisek kalau tak dikeluarkan lagu disuruh ibu ya mah kita keluarkan lepas janji induk sudah keluar lagu untuk lady kita gele kakandak berikut dari induk-induk galau nanti galau apa ampe kurang 3 balap ya tolong naik misra mulai basaba kandak dari udara Jomudo nak aman gitu dah kalau tidak pokoknya mebor di belakang Kita simpan ya. Iku papasan dulu aji seks serta rombongan kabake induk-induk nyampang lah dikeluarkan lagu tolong papanjang tidak lagu dipapendek lah pasan dari Joget, Snap, joget. Kami papanjang lagu 10 ton di lagu dan Niko tolong bawa hidup-hidup berujung pantun jangan lupa sangkukan mamak bersama kami dan Niko.
Batasan pulau rombongan kepunantu sama naya melaki guru tak diadukan di situ sabale hari ke belakang induk-induk ke lamanya diukan lagu itu indak taragak misal mulai lagu itu tapi nyo taragak badue kita lagi dulu lah tandanya pasal dari udah ke badue papanjang lo balik dari ibu-ibu sebelum kan Pak Ji lah sana Pak Ji sek di lagu ni kok papanjang di Pemajang kalagu dari ko sa Pulokton lahi dari Maipin TKJ Batam. Tolong usia uus kapulan tuwo tu pulang ya pasar dari Maipin TKJ Batam. Papanjang sa Pulokton. Induk Manado di belakang bagoyang lah tapi goyang di tempat saja pasal dari Haji Sek papanjang samanta Uwan Sidi menumpang papanjang sajalah kami di Laguna Niko pasal dari Uwan Sidi saku jorobong papanjang itulah Pulokton dari induk-induk Manado di belakang. Langsung diperpanjang Kalaguna Niko dari Singgalang Saiyo, Sarato Parantau Kuala Lumpur. Perantau Kuala Lumpur baladang kamiri, nak rang Kuala Lumpur batanam di tanah lapang. Bukan kamari sajo kamari, niat untuk bagurau mencari kawan sesama gadang sambil menjalin silaturahmi. Papanjang tolong naik anak biaya orang andaleu di Laguna Niko. Papanjang. Terima kasih.
90. Samantha, dipapanjang ka lagu naniko dari Maipin PKJ Batam 10 ton lain, tolong suruh ene Kamerun tu naik di lagu naniko ya, papanjang 10 ton. Lari nyoma. Tibo pasan kebagai Maipin TKJ Batam. Jadi suruh puluh ini lain di lagu Nanikole Maipin sajolah. Orang rumah Maipin sajolah nan kanaya di lagu Naniko. Dipapanjang ke lagu Naniko dari Da Ardoni. Serombongan juga pendantungan dan ado di meja belakang. Sesudah beko de ini tolong tikam dek si adik urang pasaman tasawit namo. Diperpanjang ke lagu Naniko dari Mak Datuk Palito Alam Sakti. Beliau lain ada di lokasi cuman malih berjalan tabungko. Mak dia sedang baru bek bana jo ambo gini mamak dosana. Kok nyampang indak mampan iyo tapasol dibawa ke Singgalang lain untuk baru beknya. Pasal dari Mak Datuk Palito Alam Sakti kepanjang. Kato pajawik gayong pasambut dari Da Ardoni papasan kebaki adik sabantako. Tantangan orang dan adik baco sabantako di dalam pantun ba'a kami kamambaunya. Sabalun aleko kadibue baliau ladu ulu mandapet undangan. Tentu nandu ulu diperlukan. Kepanjang.